I think the tea is finally wearing off. This next fire is the last one, and I hope the journal pages I find tell me where the jade coin is. Do you know this address? Yes, I know it. So it's far away, right? Somewhere remote? Far away? No, it's quite close. A big warehouse out by the airport. You're sure this is it? Yes, sure. If I give you some extra money, can you wait for me? In front of this warehouse? Are you crazy? Well, I guess this must be the right place if he's that scared of it. Okay, Autumn, this is it, the last stop. Let's hope nothing goes too terribly wrong. Here we are. Wait a second. It's that guy! Why is he all chained up and hanging from the ceiling? Ja, der hängt an der Decken. Eine Seilwinde suchen mer wieder. If I'm going to get him down, I need to find something to get these gears moving. Jetzt pass auf, jetzt brauchen mer das Ding da, die Kurbel. Und noch ein Teil. Wow, and I thought Gramps' office was a mess. Looks like a tornado tore through here. So, da is die Ding da, die Seilwinden. With a little elbow grease, I should be able to get those gears moving. Okay, let's get him down from there. So, Tagebuchseiten suchen mer und einen Bolzenschneider. Gramps was worried that someone from the Syndicate was finally coming for him, and the coin. So he made up the entire theft and reported the coin missing? Pass auf, da haben mer einen zweiten Teil. With a little force, we'll get those chains right off. So, dann können mer schon mal die... Da tickt irgendwas, oder? I need to find some way to cut those off. Someone really didn't want this guy getting away. Maskenteile. A symbol of wholeness, completion? What a weird key to unlock a mask. Okay, dann können mer jetzt einmal die Masken öffnen. No time to talk now. Hurry, find the keys to get these manacles off. Der Schlüssel für die Handschellen. Dafür brauchen mer noch was. Is es da drin? Ja, da is. Okay, let's get those manacles off of him. Genau, schnell, bevor er uns um die Ohren fliegt. You know, this guy could do more to help. Handbuch. A bit too technical for me, but at least it's got illustrations. Gut, dann können mer jetzt einmal die Bomben entschärfen. Okay, how hard can this be? I just have to rearrange a few wires. It looks like the manual has the order for the wires. Ja, das Ding pfeift. Pass auf, wie soll mer das machen? Da grün, dann kommt da hinten gelb hin. Der schwarze Draht da umme weist da hinten hin. Pass auf, der violette nach rechts außen. Und blau und orange werden ertauscht. So. Ha! That wasn't so tough. Who needs a bomb squad? Thank you so much, Autumn. They caught me while I was trying to find some evidence. You're a police officer? An investigator from Interpol, investigating a smuggling ring. Now, let's see what we can find. Gut, schauen wir mal. Da haben wir eine Kombination. Und schon wieder Teleskop. Kombination, da fehlt uns a Teil noch. Die wird wahrscheinlich da passen. It's a lot like the one back at Gramps' place, but there's no key. Da ist die Kombination. Fernrohr, a Teil noch, das ist das da. Now let's see what's inside. Eine Buchseiten. After the coin was gone, the syndicate approached Gramps one last time before his death, threatening him with me? Oh, Gramps, I wish we had talked about all of this before it was too late. Looks like some kind of telescope stand, but why is it looking out into the warehouse? Ach so, da gehört das Teleskop drauf. Looks like something was hidden up there. Sternenbild. That screen looks pretty heavy. Seems to be connected to the wall somehow, and something's missing. Ein Teil. Der zweite. Der dritte. Beweise. I know there's something around here that will help lead to a conviction. Ja, du kannst auch was tun. Pass auf, ein Teil fehlt uns noch. Genau. Looks like Cyril has some explaining to do. I wonder if this will help Chester. So, die Beweise tun wir ihm gleich mal geben. How about this? Does this help? Perfect. This links that rat Cyril to some pretty nasty stuff. Ach, noch mehr Beweise. Videokassetten. These look interesting. I bet Chester would love to take a look at these. So, das geben wir ihm gleich mal. Brilliant, Autumn. I believe this proves that wicked woman, Marjorie, is connected to the syndicate. Wait, what? Marjorie? That sweet old lady? I'll explain later. Please, let me know if you find anything else. Und dann hätten wir noch das Ding da hinten. This must lead down to the ruins below. In die Ruinen. Glühwürmchen. Drei Stück brauchen wir. Wahrscheinlich wird das dritte unten sein, oder? Na? Die brauchen wir für die, oder? Looks like a lantern, but too delicate to use fire or electricity. Also falls einmal kein Feuer und kein Strom in der Nähe ist, nimmt man einfach Glühwürmchen. Das Ding muss irgendwo da sein. Glaub ich zumindest. Gut. so beautiful, and it makes it easier to see the way down. Beweise. Ach so, noch mehr Beweise. Ruins again? Oh well, at least it's not a tomb. Und jetzt san mer in die Ruinen. Ach, wir sammeln immer noch Beweise. So, a Teil noch. So a Art CD. Is die do herunten oder weiter oben? Da hammer's. Die kriegt der Herr wieder. Chester, look at this. Will this help? This is it. I shall go call the authorities. Thank you, Autumn. Vier Götter. Und a Tagebuchteil. Gramps put this journal together specifically for me? Hoping that it would lead me here? Why here? Das is der erste Teil. Der zwoate. Und der vierte Teil. Der is do oben. So, die vier Götter, und ich kenn do eine. Oh my, look at that. A hidden shrine. How original. Jade-Lotus. A Teil vom Fächer. Jade-Krone. This is it, the last item on the auction list. The Jade Emperor. He looks quite regal, but also like he's missing his status symbols. Pass auf, wir brauchen noch das Ding. Dann brauchen wir für den Fächer noch was. A Teil noch. Und das is do, na. Oder? Ich weiß gar net. Sehn du ich nix, schau mer nochmal obi. Do seh ich aa nix. Aber das kenne mer ihm schon mal geben. Well, the Emperor has his crown, but where are his other symbols? Geduld, wir haben ja die Jadeblüte haben wir schon. Oder Jade-Lotus war's. The Emperor's holding a flower, but he's still missing some other things. Ja, der Fächer fehlt noch. Aber dafür fehlt uns noch a Teil. Fächer, ich seh do keinen. Normal kann man's ja net übersehen. Aber irgendwie doch aa. Ah, da is. Ganz unten. Okay. It looks like these mahjong tiles are supposed to be arranged in a particular order. I wonder if the color of the tiles means anything. Was, Mahjong-Steile? Ja, mit Mahjong kenn ich mich gar nicht aus. Wo jetzt, links oder rechts? Was tu ich jetzt? Nick? Was muss ich denn jetzt mache? Geht das da her? Na. Schon, gell? Ach so, das geht ja. Na, Moment einmal. So rum. Jetzt schaut's gut aus. Und auf der anderen Seite wahrscheinlich ein Drache. So. Der Teil, das da unten her, oder? Ja. Das da hin und das Teil da her. Wait, the Jade Emperor, green wealth. Could it be the jade coin? There we go. The Emperor is ready to hold court. Wait, what's this? It's a letter. To me? Dear Autumn, if you're reading this, then you know that I tried to protect you and that I love you. The jade coin will bring you great luck, and it will protect you from the Syndicate's reach, as long as you find it before they do. I've hidden clues that I hope you find. They'll lead you here and to the coin. Oh, Gramps. So, und jetzt suchen wir noch die Jademünze. Ach, der Opa is auch da. Gramps? Is that really you? Autumn, please, get the coin. Hurry. Opa, mach keinen Stress. Das Ding haben wir gleich beieinander. So, der äußere Ring noch. Den haben wir da. I can't believe it. This is it. So, und das ist scheinbar die gesuchte Jademünze. Autumn, dearest, you did it! With the jade coin, the Syndicate won't be able to bother you again. I can rest now. I love you, Autumn. Always remember that. Gramps, I love you too. I'll make you proud of me. I already am, Autumn. I already am.